Malawi Brief. Mateyala galimoto ku Nyumba ya Malamulo komanso yovulaza anthu ena ogwira ntchito mboma amene ankachita zionetsero mu mzindawo. Mmodzi mwa anthu amene anakamvera nawo mlanduwu, a Jessica Bwira, wati kumangidwa kwa anthuwa ndi kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika, ndipo iwo akamang'ala kwa mabungwe omenyera ufulu wa anthu za nkhaniyi. Akabwira anayankhula motere ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Munyengo zoterezi sikuti tingothera munomo. Ife tikhala tikupanga, tikudziwitsa mabungwe onse. Inetu pa last time pa treason munaona pano kunafika mpaka human rights defenders anali pano adziko, osati HRDC yathu yokha ya. Nde ife tigwira ntchito, tidziwitsa ma networks onse kuti adziwe kuti zili kuno ndi izi. Tikumakhalira kumangana, kumenyana, nkhani zake za ndale, malo mongoti ikatafa kumenyedwa tona ite mamuja ni ufulu wa ma demo unayikirapo ndithu, ulipo ndithu malamulo kuti munthu ukaona kuti chinthu chokhumudwitsa chikuchitika, kuyeneka kupanga ma demo kuti cholinga choti mwina anthu aja akumvera akusogolo aja. Sono ngati pali chitchinga apapa, ndi kuti ufulu umene ujawo ukuphedwa. Ndiye zinthu zizali zokuti zimapangidwa kumbali, koma zimaoneka ndithu mawayesi, mutimaziona mma screen, mutimaziona kuti zoyang'ana zimene zikuchitikira paja. Munthu akukunthidwa maso a polisi athu alipo mpaja, koma umapeza kuti zikuchitika. So ngati chimene chikuchitikachi ndi chani? Chabwino. Lero anzanga amfunda ayankhula zimene so zinali ndilo ndiso maganize kuti, ah, kodi lero zikukhala bwanji mwafika saizi zimenezi? Ndiye tingozisiya moteromo, tizimva kusogolo kwacheko. Mukhale ndi usiku wabwino kumakwasa uthyolo. Mazikomo kwambiri, nusogwira ntchito. Zikomo. Kumva maganizo anzika ya dziko lino amene sali kunja kupitira kuimba pa WhatsApp, tikatubwera pamene. Mwaswera bwanji? Ndaswera, ndifunseni, mwaswera bwa? Bambo anga, ndaswera ine, ndili gwa chauta kutisungabe. Kuti paja tafika kuti? Inetu ndine Rafiki kuno Machinga. Bwana Rashid kumachinga, mukuyitsatira bwanji nkhaniyi? Ah, nkhani imeneyitu ndikuganiza kuti aya Kabwira mutu wawo sukugwira. Musafikire choncho ye. Pepani. Mwafika. Chifukwa ufulu ndi wa wina aliyense. Pa nthawi imene amapanga anthu zikwanje, inalinso nthawi imene anthu amene amazimenyera ufulu kwa iwo okha, ndiye iwo amabwera amaphwanya ufulu wa anthu ena. Lero ngati akunjatidwa, amapitisidwa ku polisi, ndi zoti zabwino kwambiri, chifukwa choti ena atengerepo phunziro kuti asadzachitenso. Ndiye ngati akabwera ali masapota, ngati ali sapota wamkulu amene amasapota zigawengazi, angubwera poyera anene, koma asanene mozimba isa amene alankhulira. Mawanga ochepa amene nali nawo ndi amene. Bwana Rashid kumachinga, mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri, nonso chimodzi. Zikomo. Kupitira kulemekeza maganizo a nzika, ife sitimayankhula kanthu, timafuna inu mutayankhula pa zimene zachitika mdziko, ngakhale ena akuona kuti si nkhani, koma ndi nkhani yokhudza ufulu wa munthu, komanso mmene malamulo amayendera. Ndiye timatero kuti nkhani iyi tikambirane. Mwaswera bwanji? Ndaswera, inuyo mwaswera bwanji? Ayi, ine ndaswera. Kuntchisi? Aya, chiwawo mateyo kukasungu kwawo ine kwanduwa. Oyeya, munafanana ndi akuntchisi uku. Ezowa. Ajuwawo kwa Wimbe. Kwa Wimbe. Tatayiyambani nkhani kwa inuyo, mukuyilandira bwanji, mukuyitsatira bwanji? Ah, ndizochititsa manyazi kwambiri zedi. Sindimayembekeza kuti achesefwira angatuluke namalankhula mawu angati amenewo. Ah, ah, Juwawo? Eh. Mutero? Eh, ndikutero. Chomwe mmayembekezera njani ndiye kwa Akabwira? Nzochititsa manyazi kwambiri zedi. Kupita ku koti, kukachitoyo, kukakhala ndi kukamvera nkhani nkosalakwika, koma udindo umene autengeyo nkumakalankhula kuti ayi, timemeza, tipita kumabungwe kunena kuti awa anthu akumenyedwa, anthu akuaphera ufulu, akuamanga mosatsata ndondomeko. Eh, koma amayiwa, Mulungu akhululukire kwambiri zedi. Oh. Eh, kwambiri, Mulungu akhululukire kwambiri zedi, chifukwa ukamba zoona sizikanayenera zochoka mkamwa mwa Jesse Kabwira nkumalankhula nkhani ngati zimenezozo. Afuna tiuze kuti amaufuluwa nthawi imene iwo amalamulira anangokhala chete, ndikuti amapatsa sikono yonena kunena kuti iwo achawo azingokhala chete. Amene akumenyedwa ndithu nkumoneka kodi chithunzi chimene mwachiyika pa sikilinicho, ngati akabwera akuonera, akumva bwanji mumtima mwawo? Ndizochititsa manyazi kwambiri zedi. And chipani cha MCP chidasankha munthu olakwika kuti munthu azilankhula chipanichi. Kwambiri anasankha munthu apangitsa kunena kuti mwene chipani chija. Chakwera anali munthu wabwino kwambiri zedi, koma anthu amene adazungulira mkocheni kuwathandiza kuchipaniko komanso kubomako, ikonolera akabwera akumalankhula, akumalankhula mawu osakhala bwino ngati amene fo ndi chipongwe. Kodi galimoto zija zimaotchedwa kumponera zija, galimoto, galimoto za munthu, sangakhale ndi manyazi? Anthu asamamenyedwa pamboyo aja sangakhale ndi manyazi? Anamiwa amamenyedwa pajeni pangojeni pa mulilongwepo mkatikati timayambira pajeni kupangira zionetsero, sangakhale ndi manyazi? And zakhala zikuchitika zinthu zambirimbiri, koma iwo a MCP nkumakana, kumanena kuti ayi, ife zimene sizikutikhudza, sizikutikhudza. Mphekeserano yonkana kukuna anthu amadzatenga ifeyo anthu timamva ndithu nkumanenso kuti ndipo timakasiya bwino kumene koko kumene makatisungako, koma chifukwa chonena kuti sizingapere pambalambanda, lero tifuna tilankhule, akhale ndi manyazi, chifukwa asakatenga kuno kukasungu achaso kunaliko. Ndizochititsa manyazi kwambiri ngati akabwera azilankhula ngati nkhani ngati zimenezo. Akadakhala kusankha chete kuti malamulo agwire ntchito. Ngati anthu ali ojeni sanalakwe, ojeni koti tidadziwa kuti anthu osanalakwe, koma ngati anthu aje ali olakwika, malamulo osagwire ntchito, koma iwo kamakuta patsogolo kazi kutanthauza chamachite zijazo nditayingwisirira mtima kasi kotero pati munthu wopanda nzeruyo niupita ku parliament kumene kuchako kumakhachitizezo chikwanira nkumona kwesa magalimoto aphungu, ndiye munthu wina achinasekerera kuti dziko limayenda bwino. Ikamalankhula ngati zimene zozo, anthu achipani cheni muzikhala ndi manyazi zinthu zina nkamafuna kulankhula, chifukwa ndikunyazitsa chipani chanu. Musamapekeza kuti dziko la Malawi lino mudzingo lidoda kumalitengera m'manja nkumaoneka ngati kuti zanthu zikuyenda. Ifeyo zikuti chimasiyani kwambiri zedi. Chipani cha MCP ili ndi anthu ambiri amene amachikonda kwambiri zedi, koma kuti anthu ena amene piti yawo amachita ngati mnyumba kwawo kapena chamba mwawo. Chipani chija nchaziko asi anthu ena isesebule chipani chija kuti 2027 chidzakhale ndikukhulupirira kasate kana china kamadala awawa miri akusimagwira ntchito nkone chipanichi chiyukhala chalongosoka nkona kulephera nazo koka kungokangana koka ifota anthu ali mene ili akusimagwira ntchito. Mwina mwachidule kwina kuti ngathu kungulakwisa izizi ndinkhani zokhumudwitsa kwambiri zedi. Anthu awawa popeza zili kukuzisakula zambiri, kotiyo ndizatuzo chiona, koma chiona chenchene chidzilankhula kutsogoloko chifani zochititsa manyazi. Tathokozawo abwerawa kunena kuti chilichonse chimene amasanthawa chimene amazibisa anthu awa ndithu amangire kupata chikhoti libwere pa chilungamo, chifukwa sizoona kuti zokhodokhalati zizuzana nkukhala ngati lumwe maketa chokuta dziko lina ndati zokhodokhati sizoona, sizoona ayi, zochititsa manyazi. Ine ndiyimire pamenepo. Bwana Joao kwa Wimbo Kasungu, tithokoze kuti nanonso mwabwera kuyika maganizo anu. Ndathokoza kwambiri zedi. Muliperekera moni kwani mukumukakumana nawo kumeneko. Iyayi, awa tiyapatsa moni, ali panjapa kuti yayi, ntchito ikatha pano akatitule. Tathokoza, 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 tilipaseko mpana wena. Zikomo. Amene ndi aJoao kunonso kuti ndi aJoao ndi anemo ndithu. Mwaswerako bwanji madzulo ano? Awa tinayesera kuwatola kuti mwina akhoza kulankhula, ndi kuti kuli chetechete. Tionebe kuti ena apa yani kupitirira kumva maganizo a mzika. Mwaswera bwanji? Waswera kaini bwana? Iya, ine ndaswera. Kuti tafika kuti madzulo ano? Kuno ndi kuMzuzu. KuMzuzu? Apemba. Bwana Pemba, muli ndi ufulu wonse oyika ndemanga mpulogalamu ino. Muyambira pati nkhani imeneyi? Ndemanga yanga ndiyonena kuti ine ndikanakhala jaji, anthu amene asamafunika olotuluka pa belo ayi. Mwatero? Akachititsa manyazi dziko. Amalawi ndi anthu amtendere. Oh. Ndiye zomwe zimachitika zija su Malawi iya. Amene achafunika azifufuzidwa ali mchitolokosi cha polisi. Eya, komanso a Jesse Kabwira adziwika kuti iwowo ndiye nyake anthu aja. Musatero. Nchoncho kaya Phiri. Anthu aja akutere kulero laziwika mwini wake ndacheseka bwira. Iyayi, sananene choncho. Nanga iwo ajawo nthawi ijayo anthu amafunsa atu kuti kuti zinthu zizikhala bwanji, mpaka na anaonongesa ma meeting amakachitika ku Blantyre kuja paki kuyitanisa ma secretary general kufufuza zonsezo, iwo aja akuza kuti anthu ajawo ndi awo. Mukundimva, Phiri? Ndikutsatira ndithu. Eya, sona ajeseka bwira ndi munthu wosokoneza. Oh. Ndi amene anaononga aononga achakwera aja kuti chipanichi chisokonekera. Anthu ake ndi amene achakwera uja ni munthu wabwinobwino, koma iwo aja ndi amene chipanichi achisokoneza, chifukwa iwo aja ndi ojiya. Oho. Ndi ojiya iwo aja, afuna kukomesa kwa chakwerako. Eya, so iwo aja wasabwere loli kumanena kuti iyayi, mwakuti mwakuti, ayi. Iwo aja zinthu zija amadziwa, chilichonse chomwe chimachitika amadziwa. Ndiye kumene uja su Malawi, Amalawi sitimakhala choncho. Zimene jazo timangoonera zaka zapitazi, ayi, ku Rwanda kuti anthu apangidwa chonchija, koma kunoku zinali zinthu zachilendo. Umapeza kuti munthu kumakhapidwa, apolisi alipompo, asilikali alipompo, achitetezo, soyeza kuti mphamvu zonse anatenga iwo aja. Ndelero asane kuti patanda agwidwa kumene akuti akuwazuza, ayi, kuteko iwo ajawo ndeni ake nkhani. Anyamata ajawo akapana zenizeni, kuwapana zenizeni, aulula amene aja. Musatero. Ine tuphiri ndimirepo koma nkhani eni ake najeseka bwira. Tilemekeze kumva maganizo anu kumzuzu, bambo Pemba, kuti nanu mwayikapo ndemanga yanu. Ndithu, Phiri. Zikomo kwambiri. Mugone bwino, Phiri. Mugone bwinonso kumzuzu. Eya. Kupitirira kumva maganizo amzika, about 5 minutes imene tatsala nayo kuti tifumuke pano. Tafika kuti madzulo ano, mwaswera bwanji? Ndaswera, inu mwaswera bwanji chimwene? Ayi, ndaswera. Zikomo, zikomo. Tafika kuti kodi madzulo ano? Madzulo ano tumafika kumponera, muyankhwana ndi ineyo Innocent Chilatere. Achidamtere, muli nawo ufulu madzulo ano kupereka maganizo anu pa nkhani imene tikukambira naye. Nkhani imeneyi ya kwa ine ndionabe kuti dziko lino zinthu sikuti kutsogolo kuzikhala motani. Oh. Ya, chifukwa lolionetsetse ndekuti mali labda ni kwambiri usina kubweretsa toyela zina zinthu zonse zimene zimachitika mbuyomo. Chifukwa ngakhale kuno kuponera uliponso nyamara ena amene atengedwa lina kulongweko toona zinthu zimo kula nyamara kwathu kumponera. Andebe ani zinthu zokhudza zoponeka, chifukwa kumakhala mapangachidwe orerewo anankhanza maorera zinthu zosakhala bwino. Zimene zimachitika zija tivomereze kuti sizimachitika zinthu zabwino. Zijazo zinthu zabwino. Akuluakulu kuti achinyamata tizitumidwa naso andale pana zimene zinthu zimakhalira boma likasintha zimakhala kutsopano moyo wanu uli pachiswe. Mori mafuno chokera pano ukachenjeza chinyamata wonse kuti pamene tikutumikira zipani zathu zosiyanasiyana, chonde tisalole kuti tigwiritsidwe ntchito mwa mtundu wina wake molakwika. Zimenezi zizabweretsa mafuno patsogolo pano boma likasintha. Tinaonera umboni pamenepa, anyamata zathu akuno kumponera adatengo limene kulilongweko. Kumafuna awaona mzithunzimo. Oh. Ndiye mafuna kupemphana nyamata olo kupanopa olo kwa TV kumene aja omati atati atati ana atatu ana atatu makateti aja. Pano paso timafuna kuti pamenepa utengereko phunziro loona limene ziwachitika ziwachitikira chinyamatawo zanu. Pano paso achinyamata TV osakomedwe kwambiri kulolumidweso nachinyamata nakuluakulu ena andale mbomamo kuti mwina uthandizewo za anthu ena ake. Chifukwa sinu cholukuti kutsogolo kukarwetesere zochitika zorani zinthu zita zasintha ndekuti kwa iwonso idzakhalanso chiopsezo. Koma chonda chinyamata zange naso ndindawo chinyamata kuno kumponera tisalole kugwiritsidwa ntchito na anthu andale molakwika. Tatiyene ngati tili pa chipani kati tili pa ndale, tene tichiyeni ndale zathu moona mtima. Chabwino. Mosagwiritsa Usaphekesa uona kulayi wakuri wakuri warele mori ni marelo Jessica Bulao. Yes, of course kulibena mwina bake dandalo lao silopeseseka kwene kwene koma nilopeka ngasiwa anthu oti atengedwa kale amangidwa kale ulichiloko siya polisi. Ndipo upowapo wati utsamndende nopeta kuti owamangeso wonjeridwa kale sanjeridwaso ayi kuli bwino ngati nowasunga osarutseso osachiteso belo ayi ongu wasunga kuti ayi niwo mlandu uja nakujererani uja wakuti wakuti ndipo mlandu umene uja paonjezekaso wakuti wakuti tipitirabe ukusungani koma pamene achibale awo apita omembekeza kuti khano m'bale wathu uja ndikakhale naye kumudzi kenaka noyakukhiraso kuti ayi pabweraso mlandu winaso ka wakuti wakuti oti anatuka kale pa belo. Then makufuna kuti kodi pamene pamalamulo amakhala bwanji chifukwa chake Jessica Bwera adandaula koma inenso chimeyikiwa kumbuyo zimene zimachitika zija incident imene ija magalimoto ija itachitika kuno kwathu kumponera. Itachitika kuno kwathu kumponera moni inenso nthawi imeneyo zitachitika ndalinso mmodzi wokhudzidwa kwambiri. Moni inenso nkanakhala kuti mwina ndali nawo mkulu akhakuti ndi masapota chipani ngati ine inonso tichitatekwa zamene mwina anatengedwa nawo. Koma ineyo ayi ine ndine wazika zokhudzidwa sintumikire chipani ine ndine wazika zokhudzidwa zimene zikuchitika mboma koma izozo sizidachitike bwino. Kaziya zimachitika kulilongo zija pamene aja sizimachita bwino oloko zimachitika kuno kumpona zija sizimayenda bwino. Koma kwa ine kuchokera lero upita kutsogolo mangufuna pempha nyamara zanga kuti pamene titumikira zipanizo pamene titumikira ndalero chonde tisalole kugwiritsidwa ntchito mwamtundu wina wake. Boma likadzasintha tidzavutikaso lona ndi zimene zikuchitika pano izi pazathu pano li mavuto ndiye kupita chitsogola chinyamara tatiyeni ndikhale chinyamara ochenjera osarumika mwanjira iliyonse yolakwika kuti zizuziya zathu tionongeke katundu wa anthu ena kapena tiononge dziko lathu munjira iliyonse yandale. Kwa ine ngati dziko ndimangufuna ndiyankhule kumoteromo ulachenjeza chinyamara zanga kuti chonde isagwiritsidwe ntchito mwanjira ina yake kutsogolako ziganizo zitativutanso anthu ena otadzalowa mbomamo tidzaona ngati zimene uliona lero achinyamatawa. Ine chidzulo chino ndimafuna ndiyimirire pamene papa kuchokera kunoko kumponera ineyo Innocent Chidamtere. Usiku wabwino Achidamtere, malangizo anu amveka, mukhale ndi usiku wabwino. Ine sona kunyenderani kwambiri amakawa ziwa kwambiri ziko. Zikomo. Tione kuti mwina wangomaliza. Mwaswera bwanji? Bwana mwaswera bwanji? Ndaswera kani mwaswera bwanji bwana. Ayi ndaswera. Ikumveka pansi kwambiri. Mwatalikirana nayo foni? Ayi ndine pafupi. Bora pamenepo tsopano. Tafika kuti madzulo ano mungayitseke bwanji program takhala omaliza program ino. Kuno ndi kulilongwe. Kulilongwe. Ya mulankhula ndipo akuthengo. Yatsikanso foni ija. Yatsikanso. Hello. Yes. Hello. Pamenepo bora. Ya ndinepo akuthengo. Apo kunthembwe? Kutengo. Kutengo. Malizani program. Malizani program muyimaliza motani lero. Program kuyimaliza kwake nkotere. Kunena chilungamo nthawi zinthu sizimayenda bwino ayi. Sizimayenda bwino. Kwambiri ndi panopa ndi mmene aonekera amayiwa. Zinthu zachititsa manyazi kwambiri. Ili patali ndithu foniyo sili pakamwa. Hello. Hello. Yes. Kamukutimva? Penepo ndayamba kumva ndiye kuti musayitsitsenso ikhale pomwepo ndithu. Chabwino. Ndimanena kuti mmene akamba amayiwa nzomvetsa chifundo kwambiri. Oho. Chifukwa nthawi ija zinthu sizimayenda bwino. Oho. Wina aliyense amakhala ndi ufulu wochita zionetsero. Okay. Komano mulamuliro umene uja amaletsa zionetsero kwalemba anthu adzikwanje kumakatema wanthu. Nali zinthu zomvetsa chifundo. Dere akamadandaula sizoyenera kutero yayi. Okay. Akamapanga choncho ndoda kusonyeza kuti chipani chimene chatuluka mbomachi afuna achiyipitse. Oho. Chipani chija chinali chabwino kwambiri. Okay. Koma anthu ankhalidwe ngati umene umachitidwa anthu kuchitisa chipani chifukwa mkhalidwe umene uwu ndikusonyeza kuti anthu awawa amatumidwa. Oho. Ndi anthu ake amene wawa. Chifukwa nthawi ija mukati mutibwerere mbuyo amati ngati DPP okha amene akutemedwa. Okay. Lero kuti ayi mwakuti kuti nthawi imeneyi aufulu kunalibe. Oho. Amaufulu analipo mdzikomo, koma sizimamveka ayi. Lero ndi aufulu apezeke chifukwa papezeka vuto iyi? Yasizoona. Chimene chinakachitika, amayiwa anakakhala kaiphe kulingalira nkuona kuti mawu amene ndingalankhule izi, mtundu wa Malawi usangalala kunaso kukondwera. Ya, komano mmene alankhuliramo, anthu wa Malawi sungasangalale. Dziko lili ndi lathu, kulibe dziko lina. Tsono zimene zimachitika zija nzochitisa mantha, zoyambisa nkhondo mdziko. Tionani zimachitika, apolisi ali pomwepo, apolisi nkumuona maso koma osamachitapo mphamvu, kusonyeza kuti anthu aja amatumidwa ndi atsogoleri omwewo. Atsogoleri ali ngati omwewo aso amene akulankhulawo. Ya, ndisoyo ngani ngati mmene afotokozayi, atasiye amene aona za malamulo atsate za malamulo, ayendese milandu yonse. Ngati apezeka olakwa, amangidwe, chifukwa ife achinyamata nthawi zambiri tikamalowera kundale, kumatsogozedwa ndi anthu andale mopanga zinthu zosolongosoka, maliza tsake amakhala ati amakhala amene tikuwaonawa. Chabwino. Ife achinyamata tichita avoid tinyengerera anthu andale kumachita zisongonezo mmagawo ngati ati mmagawo ngati amene wawo. Chabwino. Ndithu aziwona. Iyayi, tathokoza kumva maganizo anu. Inunso ndomaliza chifukwa cha nthawi yathu. Talemekeza maganizo anu madzulo ano. Ndakuthokozani. Zikomo. Ndomo kwambiri. Zikomo. I'm afraid nthawi yathu yatha. Patrick Pupa ndi amene akubwera ndi nkhani pa 7:30. Comment apapa ndiyovuta, sitingayankhule china chilichonse. Even I'm afraid kuti tipangasamale yanji, koma nkhaniyo ili choncho. Bwanji ine ndifumuke pano. Gideon Kachala akadali pamakina. Ngati tingakumanenso, Ambuye akavomereza, ndi Lachinayi.